ons aula. Ekj frei mie fa jieda eena, waut jekomen es vondoag Owent. Jo, wie wellen äwagonen no de Klauss. Un ekj frei mie von dit Thema to räden. Ekj hab aul een Stoot jedocht aun dit Thema väatobrinjen. Un daut Thema heet: Hast du Krauft jäajen de Sind? Daut es ons Hauptthema vondoag. Wua es onse Krauft? Von wua kjenn wie Krauft kjrieen? Un ekj weet, wie väle von ons Menschen, wie wudden sajen, wie wellen nich sindjen. Wie wellen verwajch, wie wellen christlich läwen. En ons Läwen, dan woa wie emma wada en, doa sent Dinja, waut wie doch wada jedonen haben, jo. Wie haben wada nich kunt soo sennen aus wie wullen. Wie finjen en Reema 7:15, daut es een sea bekauntet Enj, wua daut sajcht: Ekj doo daut, waut ekj nich well. Un daut, waut ekj well, daut doo ekj nich. Un wua kjrie wie onse Krauft häa? Un daut es, waut mie jankat, een kjlien bät von to räden. Un ekj woa some Bilda wiesen, waut ekj well junt een Biespel moaken aun werkjlich eene Krauft. Wie haben hia Krauft en dit Hus, waut wie Licht nanen. Daut es soo eene Krauft, waut hia Licht moaken deit, jo. Un daut es uk daut selwje, waut wie finjen dan en de Bibel, waut ons Krauft jäwen deit, en 1. Johanes Kapitel 1. Doa rät daut von de Krauft von daut Licht. Wan wie em Licht sent, soo aus hee em Licht es, dan hab wie dise Jemeenschoft unjarenaunda. Un waut noch? Wan wie dise Jemeenschoft unjarenaunda haben, dan deit Jesus Christus ons rein moaken von aule Sind. Un mie jankat doa een bät een Thema moaken vondoag, bloos om junt Moot to moaken. Eena moakjt daut von sikj selfst, wan eena sikj vollstendich aus een Kjint Gottes hoolen deit un vetrut faust, daut Gott es dee, waut eenem jereinicht haft, waut eenem jerat haft, waut eenem jeleest haft. Un dan met eemol es eena wada en een Moment bennen, wua eena soo denkjt: Na, waut halpt dit aula? Wuarom jeit daut wada soo schwoa? Waut hab ekj aul wada veschuldicht? Ooda wuarom es Gott wada soo wiet auf? Un wua näm wie dan de Krauft? Ekj hab daut selfst beläft, un ekj weet, väle von junt haben daut beläft, daut dise Krauft en Jesus Christus, jo, em Licht to waundlen, doa es eene Krauft, oba en dee Tiet, waut wie läach sent, doa es daut maunchmol sea schwoa, daut werkjlich wada to jleewen. Un doatoo bruck wie ons von Tiet to Tiet daut wada dollajen un väabrinjen, daut doa es eene Krauft, dee endat nich von onse Schwierichkjeiten. Doawäajen derw wie noch nich raufkomen met dän Moot. Ekj hab ieeschtens een Bilt, waut ekj junt well wiesen, doa aun de Waunt. Gott es de Krauft. Gott es onse Plent, kjenn wie sajen, waut Licht jäwen deit. Derch Jesus Christus. Jesus Christus finj wie en Johanes Kapitel 3, daut Jesus Christus es daut Licht, waut vondoag daut Jerecht es jäajen de Sind. Soo waut meent daut, wan daut Licht daut Jerecht es jäajen de Sind? Daut meent, daut wan doa Sind es, dan kjenn wie daut Licht nenn gonen, ooda aunnämen, ooda brucken, ooda Dachen moaken, waut emma wie wellen, daut wirkjt jäajen de Sind. Daut es, waut doa passieren deed. Daut Jerecht mol aum Aunfank en dise Welt wia: Du motst stoawen. Daut wia daut Jerecht fa Sind. Sind mott doot. Un nu derch Jesus Christus, wan hee daut Licht es, haft hee daut opjemoakt, daut du un ekj en dit Licht kjennen aunkomen, dan jeit de Sind doot. Daut es, waut passieren deed. Soo, un doawäajen hab ekj dise Power Plant jebrukt aus een Biespel, waut wie vondoag wellen mol nenkjikjen. Un waut Licht deit un woo schauft daut. Soo kjlien bät erkjlären en Diestanis un Licht, waut wie finjen en de Bibel. De fleeschelja Mensch well leewa em Diestren sennen aus em Licht. Un oba Jesus es daut Licht, waut ons daut jejäft haft, wua wie kjennen komen, un doa es, wua Sind vejeit, wua Sind fuatgonen, jo, veschwinjen, Dee woaren to nuscht. Ekj saj maunchmol, du weetst nich mol, wua dee blift. Dee es bloos wajch. Daut es derch dit Licht. Un wua dise Hauptkrauft von komen deit, es krakjt soo aus de Power Line es, jo, dee schauft uk een bät soo von. Wie seenen doa woat eene groote, hia es een goa wiet auf, eene sea groote Power Line jebut. Un aus doa aul Fia bennen es ooda nich, weet ekj nich. Oba daut es eene groote, jewaultje Krauftline, daut kjenn wie seenen. Woo seenen wie daut? Es doa, wan wie haben mol aunjeswitcht aun soone Line es daut, un doa hab wie kunt Licht kjrieen, doa hab wie kunt Motors dreien, doa hab wie kunt veschiedne Breesen, aules doo wie met daut, jo. Vondoag dän Dach, wan daut Fia wajch es, dan schient soo sea onjefäa mie. Soo faust sent wie aun daut Licht. Un dit es een feinet Biespel aun daut Gott doa bowen es, met de Power Plant, waut daut Licht jäwen deit. Lukas 9, Varsch 7. Soo, daut es een Licht, waut doa es, wua wie Krauft kjennen von nämen. Un dit es uk de Krauft jäajen de Sind. Un hast du dee? Weetst du daut, daut du aun die dise Krauft wirkjen hast, daut du jäajen Sind stonen kaust? Wie haben noch mea Varsch, waut wie wellen väafieren, daut wie sellen werkjlich mol verwoats gonen un dit Licht brucken. Aunwanden, jo? Soo, hia rät et von dit Licht, de Power Plant, un woo kjenn wie aunconnecten? Well, Gott es de aulmajchtje Krauft, un wie weeten aun jane groote Line, ooda even dise Line, waut hia verbie jeit, doa bloos Drot aunmoaken, om daut wie kjennen daut nutzen, daut schauft nich, wan daut toon huaget Licht, kjenn wie sajen, toon jewaultje Macht. Un wan wie een Biespel wellen nämen von woo wie vondoag dän Dach kjikjen aun Watts, ooda Volts, kjenn wie veleicht sajen, noch bäta. Ekj weet nich, woo väl Volts doa sent, oba ekj wudd nich wundren, wan et 31.000 wia. Veleicht sent et mau 13, dee haben veschiedenste Lienen, oba aulemol 13 ooda 31.000 moakt fa mie un die kjeen Unjascheet, aus wie kjennen daut bejriepen ooda nich, aus wie kjennen dee brucken ooda nich. Soo, waut bruck wie dan vondoag, daut wie dise Krauft aunwanden kjennen, waut doa es? Un wan wie wellen een Biespel nämen, daut Gott haft, wan wie toom Biespel nämen, 1 Million Watts, un de Teufel haft veleicht toom Biespel 10.000 Watts, waut wiet, wiet äwa onse Mot es. Un du un ekj aus Mensch haben 10 Watts. Soo, wie brucken wua eene Krauft jäajen dise 10.000 ooda 1000, waut emma wie wellen nanen, waut de Teufel haft, doa bruck wie eene Krauft, daut wie doa jäajen kjennen. Un wan ekj dit Biespel well nämen, es krakjt en onse aule Vesuchungen, waut wie haben, wua wie nenkomen doonen, un veschiedenste Dinja. Some dee haben Trubbel met beleidicht woaren, some dee haben Trubbel met Sucht, some haben Trubbel met Lost, some haben Trubbel met Bettanis, kjennen nich vejäwen. Un daut schient soo gaunz grootoatich sea schwoa to vejäwen. Wan de Mensch mie soo direkt haft orrajcht jedonen, woo kaun ekj däm Mensch daut bloos mol eefach vejäwen, strikj daut ut, daut daut wajch es? Soo aus de Bibel sajcht, daut Jesus, daut Licht, moakt ons loos von Sind. Soo daut es waut schwoa es, nich? Un wua kjenn wie aunconnecten dise Krauft? Doatoo hab wie daut näakjste, dän Transformer, wudd ekj sajen, jo? Wie haben dän Transformer, waut Jesus Christus es, däm connect wie doa tweschen. Un daut brukt extra Mana met extra Jereetschoft, om daut see kjennen aun dee Powerline aunconnecten. Daut wudd nich irjent een Aschel Japaner aungonen, because dee wudd sikj nich doamet weeten. Daut brukt eene Kloaheit, daut dit passieren kaun. Soo, disen Transformer, daut es ons Herr Jesus Christus, waut krakjt dit Licht jebrocht haft. Ekj saj maunchmol, doa jeit eene Powerline, ekj weet, en veschiedenste Kolonien, Chave, wua wie atelje Joaren trigj jeschauft deeden, doa jinkj eene groote, schmocke Powerline äwa de Kolonie, oba see brukte kjeene Power. De Stroom jinkj doa verbie, dee wia doa to brucken. Doa wudden see kjennen aunconnecten. See säden: "Wie haben nich Krauft. Wie brucken daut nich." Woo kjenn wie aunconnecten aun dee? Es opp soon Wajch, waut wie derch dän Transformer, met de Tiet, dee de some aunconnecten. Nich doa krakjt opp de Kolonie, oba besied, dee de aunconnecten toom pompen. Soo, waut deeden see daut? Daut brukt een Transformer, daut de Volts worden doa han jestalt, wua see kunnen äare Krauft rutnämen. Un dit es de Krauft, waut wie werkjlich brucken von Jesus. Soo, un waut bruck wie noch? Wie haben noch een Dinkj, waut wie brucken, daut es to seenen, daut ons Krauft fält. Jane Lied jleewen, daut fält nich Krauft. Wie weeten ons doaronen. Soo, soo lang aus de Krauft nich fält, connecten see uk nich aun. Un dit sent de Menschen, waut wie väl mol sent, daut wie weeten nich mol, daut ons Krauft fält. Wie läwen bloos, soo aus daut dan jeit, jo? Woaren ons om sikj doll, vekloagen ons om sikj, beschuljen ons om sikj, woaren betta unjarenaunda un fighten ons, bieten ons. Bibel sajcht, wan jie uk aul zanken un bieten un doonen, pausst opp, daut jie nich oppfräten. Un dit es waut passieren deit, wua väle Menschen bennen läwen. Daut wie haben bloos daut hoolen, daut es de Welt es. Wie weeten daut nich. Un dit es wuarom wie hia dise Klaussen haben, daut wie dit weeten wellen. Un jieda eena, waut doa horcht, daut du kloa hast, wie brucken Krauft. Wan wie no Gott sien Plon wellen gonen, dan kjenn wie nich bloos soo läwen, aus wie hia läwen, aus wie von de Natua aunjebuaren sent. Daut sajcht, daut Menschen, dee Kjinja sent, von kjlien opp aun, haben een beeset Hoat. Waut meent daut? Wie haben dise beese Akjen, Natua aula von junk opp aun met. Un doaraun mott wie Kloaheit haben, daut doa es something oajch. Ekj saj maunchmol toom Eheläwen, wan daut schwoa es, dan es daut oajch. Een Eheläwen es een Bilt von een jlekjeljet Läwen tweschen, waut? Himmel un Ieed. Daut es een Biespel von woo wie hia opp dise Ieed kjennen dän scheenen Himmel schmakjen. Daut es waut de Bibel sajcht. Soo es de Bibel uk kloa, daut du un ekj nich hia sellen gonen aus soone bedrekjte, vesankte Lied. Wie sellen kjennen jlekjlich sennen en Leew, daut wie een Jeschmack kjrieen von dän Himmel. Doatoo bruck wie erkjanen, daut ekj hab disen Kota doa aufjemolt, daut Tia, waut emma jie daut nanen doonen, oba daut es ons fleeschelje Enstalunk. Un even wan wie Kjinja Gottes sent, wie woaren doano väl mol aun, daut wie sent wada en dise Natua. Dee fangt doa wada aun to schaufen. En dise Natua es daut, waut schient soo, mie nich Krauft jeft. Dee es mau 10 Volt jäajen 1000 Volt, un daut kaun ekj nich. Ekj doo daut emma wada, daut waut ekj nich well. Daut kjemt emma wada un emma wada aun. Soo dit bruck ekj ieescht to seenen, daut mie werkjlich Krauft fält. Un daut es soo interessaunt, waut Jesus jebrocht haft. Hee sajcht, dis natieelja Mensch, dee well leewa em Diestren läwen aus em Licht. Un hee es daut Licht, soo dee well leewa one am läwen aus met am läwen. Wuarom? Wiels daut fleeschelje Poat, waut wie haben von aun ons, daut es von däm Teufel jekomen ut dän Goaden Eden, un nich bloos ut dän Goaden Eden, daut kjemt von doa aun mie un die un onse Kjinja aun. Wan wie jebuaren woaren, dan hab wie daut aul. Daut es waut doa es. Soo doawäajen es Jesus jekomen, haft daut Licht jebrocht, waut ons reinjen deit von dise Sind. Soo, un dan daut näakjste haben, de Switch, waut wie motten haben, dise 10 Volts, waut du hast. Wie haben aula eene Wellenskrauft. Even wan de teuflische Macht en ons es, ons Hoat bees es, oba dise 10 Volts haft Gott en jieda eenem nenjejäft, daut wie kjennen entscheiden, dise Krauft to brucken. Un dise Volts, dise Switch, saj ekj emma, dee bruck wie auntoswitchen, daut wie werkjlich em Start komen. Waut es de Starter? Es ons Gloowen. Soo, wan ekj daut ieescht jleew, daut ekj one Gott nich kaun, wan ekj daut ieescht jleew, daut ekj nich direkt aun de Powerline aunconnecten kaun, ekj bruck wua eene Krauft, doa es, wua ekj kaun aunswitchen. Un wan ekj daut derch dän Gloowen aunswitchen doo, ekj switch derch dän Gloowen no däm Transformer, un dan kjrie ekj Krauft doa von Gott. Soo miene 10 Volts, dee bruck ekj. Dee mott ekj aunwanden. Oba dee doo ekj mau aunwanden, wua ekj ieescht weet, daut mie dee fält. Un dit es een scheenet Dinkj, waut ekj junt well sajen, daut wie brucken dise Krauft. Wan du een Trubbel hast met irjentwaut en dien Läwen, du kjemst doa nich äwa, dan brukst du dise Krauft auntoswitchen. Un daut es diene Entscheidunk. Ekj haud goanich lang trigj, wua ekj met eenen Noba, un hee sajcht, ekj kaun bloos emma nich äwakomen. Hee wia een Alkoholik. Hee drunk emma wada un hee drunk emma wada. Weetst du waut, met däm Maun haud ekj aul soo väl to doonen jehaut, aul Joaren. Un am meend hee aul soo lang jewacht, bat ekj mol wada wudd komen, bat hee mol wada met mie räden kunn, wiels ekj wia eena, waut am vestonen kunn. Un ekj must bat doa komen, daut ekj am must sajen, weetst waut? Du hast nich een Seelsorja, du hast nich een Prädja, du hast nich een gooda Brooda, nich mol Gott kaun die von dise Bettanis looshalpen. Dit es een Dinkj, waut du selfst woascht motten entscheiden. Wie motten entscheiden. Gott deit ons nich looshalpen von Trubbels, onen daut wie dise 10 Wools aunwanden. Un wan wie dise 10 Wools mau haben, waut wie aunwanden doonen, onen Gloowen, dan jeft daut kjeen Start. Dan kaun ekj sajen, na jo, ekj well nu. Ekj hab mie entschloten, ekj well nu. Weetst waut, dan brukst du disen Gloowen aun de Krauft to haben. Un dit sent de Wäaj, woo wie kjennen wiedakomen. Soo, dan hab wie daut näakjste Dinkj. Entlich kaun ekj dit mol seenen. Nu es mie daut mau eemol kloa, daut ekj woa werkjlich dise 10 Wools motten aunwanden, nich auleen bloos ekj well, ekj woa motten Action opp däm Wellen haben, derch dän Gloowen aun dise aulmajchtje Krauft. Wan ekj nich een Action moak opp daut, go opp daut, dan kaun noch nuscht passieren. Soo, dit es waut ekj seenen kaun, daut ekj sie werkjlich met een schwoatet Hoat veroat un weet nich, wua ekj han saul. Un dit es daut, waut ekj ieescht säd, dit mott wie ieescht erfoaren. Un ons kloa haben, wie sent rein gaunz veloten. Un nich bloos, wan wie ons bekjieren, oba wan wie bekjieet sent, met de Trubbels, waut doano oppkomen, mott wie no daut selwje Dinkj komen, daut wie seenen, ekj sie em Enj. En dise Loag hab ekj kjeene Krauft. Soo ekj bruk wada dise Krauft. Ekj hab veschiedenste Dinja mie aul vebätat. Un weet jie, daut es wua väle Menschen sajen, daut ekj well mien Läwen vebätren. Ha. Waut meent daut, Läwen vebätren? Vesieekjen een bätra Mensch to woaren. Daut es waut väle wellen. Un dee vesieekjen un vesieekjen un vesieekjen un emma wada faulen see trigj. Waut doo wie doamet? Wie brucken to erkjanen, daut wie kjennen daut nich. Wie brucken derch dän Gloowen aun dise aulmajchtje Krauft, wan du met diene 10 Wools emma wada vesieekjst, jan 1000 to fighten, jan 1000 to fighten, du vespäls emma. Doaromm mott wie derch disen Gloowen aunjekjnekjt sennen, jo? Un waut deit daut dan, wan wie aunkjnekjten? Dan mau eemol see wie daut, woo wie voll woam un jrieset em Hoat sent. Ekj saj mau, wan wie ons mol en Woarheit opmoaken doonen, dan mau eemol kaun ekj seenen, ekj läj mie hab selfst emma väa. Un ekj kaun seenen, wan ekj beleidicht sie, ekj läj mien Partner väa, ooda de Nobasch väa, wan ekj sie beleidicht. Wan dee mie komen frintlich bejreessen, froagen, woo jeit et? Na goot. Oba ennalich sie ekj rein beleidicht un doll äwa däm. Näakjstet Mol kjemt dee wua velenje Gauss jegonen, dan go ekj doa han Business doonen, because ekj well däm nich bejäajnen. Un dan doch bejäajn ekj am, oh jo, ekj sie okay, jo, et jeit scheen, mie jeit goot. Woo feelst du em Hoat? Oh, fein. Un daut see wie mau eemol, wan wie mol opmoaken doonen un de Woarheit em Licht komen. Un hia es daut Licht, waut Jesus jebrocht haft. Daut Licht von Woarheit, wua ekj kaun met opne Henj mau eemol sajen, hia sie ekj. Ekj läj. Un ekj sie vebettat. Mie es daut Läwen oolent. Mie es daut äwa schwoa. Daut es Woarheit, daut es daut Licht. Doa es, wua ekj aul dise Dinja seenen kaun. Ekj sie nich soon feina Mensch, aus ekj mie doo. Ekj hab Bettanis en mien Hoat. Ekj hab disem un janem väajeloagen. Un ekj hab Gott veacht met mien Läwen. Ekj säd, ekj wia een Christ un ennalich haud ekj kjeene Jemeenschoft. Aul dise Dinja, dee komen dan aun. Un dit es, wan wie werkjlich em Licht komen. Nich bloos soon Licht aus wie hia haben. Dit es em Licht komen von Hoat to Hoat no Gott, waut Woarheit es. Wie finjen Gott maunchmol nich, oba finjst du Woarheit? Un wan du en Woarheit opmoaken woascht, doa woascht du Gott finjen. Doa es Läwen, doa es Licht. Un weet jie waut, en daut Licht, Doa es wua Sind nich schaufen kaun. Wan de Teufel ieescht weet, daut du die bedinjungslos opmoaken deist, von Hoaten oprechtich de Woarheit deist to Gott, doa es wua de Teufel weichen mott. Dit es waut de Bibel sajcht von daut Licht. Dan connectst du aun dise dusende, Millionen Volts, waut Gott haft, waut wiet stoakja es aus de teuflische Volts sent. Dee kaun doa nich bennen läwen. Diestanis kaun nich em Dachet sennen. Wie kjennen Dachet em Diestren enbrinjen, wiels daut es väl stoakja, oba wie kjennen nich Diestren em Dachet enbrinjen. Un soo kaun de Teufel nich aun daut Dachet schaufen. Soo, waut passieet dan? Daut es daut näakjste Bilt. Dit es wäa wie sent. Un dan rutscht daut wajch. Doa em Gloowen mol opmoaken, dan met eemol woat daut frie. Un daut näakjste, dan met eemol, dan see wie, waut passieren deit. Wie jlikjen Gott noch väa to hoolen un sajen, waut fa groota Trubbel ekj sie. Wan wie ieescht doa met eemol seenen, waut passieren deit aun daut Licht, dan met eemol woa wie seenent, jo? Wie seenen un wie woaren seenent. Ons woat daut kloa un dan kjenn wie seenen. Un wie kjennen seenen un dan woat ons daut kloa. Dit es daut Schaufen daut. Un dit es waut wie dan werkjlich sent. Aun Gott siene Haunt, wan wie kjikjen trigj no ons fleeschelja Mensch, un dan see wie met eemol, hia es ne Krauft bennen. Oba doatoo mott wie werkjlich aum Licht komen. Soo, wie haben hia some Varsch, waut ekj well noch een bät äwagonen. Hebräa 5, Varsch 12 bat 14: Sent wie noch emma junge Kjinja? Ekj jleich dän Varsch. Dit deit ons mol een kjlien bät doll drekjen. Ekj well junt aus Elren daut mol een bät doastalen, nä, nich bloos Elren, aul dee aundre Jugend un wäa emma ne Erkjantnis haft, jo. Best du emma noch een Kjint Gottes, gaunz kjlienet Kjint? Kaust du goanich mol verwoats komen met werkjlich wausen en dien Läwen un daut du loos kaust komen von Sind un frie woaren von Sind? Well, ekj wudd sajen, wie woaren niemols sent jäwen, daut wie nich woaren noch mol Fäla moaken, oba daut wie von onse Jebungenheiten loosloten doonen. Hia sajcht daut, sent jie noch emma Kjinja, daut jie noch emma motten Malkj jejäft woaren. Un en Hebräa 6 finj wie uk, wan wie mol opphieren met bloos emma wada un emma wada Buße doonen, emma wada fresch Gloowen lajen, emma wada fresch bekjieren, kunn ekj sajen, ooda fresch taufen loten. Dit taufen meent nich met Wota, oba Reinwauschunk em Hoat. Sajcht hee, wan Gott daut toolat, dan woa wie nu mol een volkomna Maun woaren, waut doa schaufen deit un verwoats jeit. Un nich emma bloos fajcht met siene Sind. Wuarom rät Jesus daut? Es doawäajen, wiels hee haft ons beroopen, daut wie nich sellen Tiet äwa met de Sind schaufen. Wie sellen en dit Licht waundlen, soo aus Jesus Christus em Licht es, dan ha wie dise Jemeenschoft, un daut es, waut ons frie moakt von Sind. Soo hast du dise Krauft. Wan du west werkjlich wiedakomen un frie woaren von Sind, von Jebungenheiten, dan doo nich bloos wada opp de Kjneeen gonen un bäden, prachren om Vejäwunk, dan doo mol en dit Licht waundlen. Daut es waut de Bibel sajcht, waut ons rein moaken deit. Wan wie en dit Licht sent, dan jeft daut ne Jemeenschoft met Gott. Un dise Jemeenschoft kjennen du un ekj utläwen. Un daut es waut ons frie moakt von de Sind. Dan kjrie wie de Krauft, dan ha wie de Krauft, dan läft daut en ons un dan es doa nich Diestanis. Ekj saj, wan de Teufel dan noch well ons aunfajchten met siene Jeista, kjenn wie sajen, met siene Vesuchungen, Aufproowungen, waut hee haft, un fieet ons en aulahaunt Dinja nenn, doa kaun nuscht nenn. Wiels wie sent too drock met läwen en daut, wua wie volkomen sent jeworden. Derch waut volkomen? Derch dit Licht. Doa es ne Volkomenheit bennen. Gott sien Licht es nich bloos soo haulf Dach. Daut es een foadjet Licht, un wan daut en ons Hoat läwen deit, dan kom wie verwoats. Un dan bruck wie nich emma wada un emma wada kjamfen, Buße doonen. Kjlien bät mea von dise Krauft hast du dee. Lukas 1,17 sajcht: Em Jeist un Krauft deed Elia onjleewje Menschen no Gott fieren. En de Krauft von däm Jeist, kjenn wie sajen, jo. Soo, wan du Krauft hast jäajen Sind, dan hast du dis Jeist. Wiels dis Jeist es, waut ons läwendich moaken deit. Dis Jeist wia nich bloos, es nich bloos nu, dee wia aul bie Elia. Ver Jesus kjeem, haud Gott aul een Jeist, waut am Krauft jäwen deed, Menschen toom Gloowen to brinjen aun Gott. Woo väl mea hast du un ekj vondoag Krauft, wua Jesus selfst sajcht, daut Gott haft am de Krauft jejäft em Himmel un oppe Ieed, un dan sajcht hee, un ekj woa junt de Krauft jäwen jäajen aul dise beese Jeista. Un dise Krauft es waut? Dit Licht, wua wie bennen waundlen. Wua wie met Kloarheit, one Twiewel, one Zorn, one Beleidjungen kjennen verwoats gonen un läwen. Entscheidungen moaken opp daut, waut Woarheit es. Un opp daut, waut en ons Hoat es. Un waut es doa? Dit Licht. Dis Jeist. Lukas 4,14 sajcht, Jesus kjeem en de Jeisteskrauft un lieed jewaultich. Okay, kjennen du un ekj vondoag jewaultich lieren? Jleew jie, daut Gott sien Jeist vondoag met deeselwje Jewault wirkjt, vondoag hia aun die, waut Jesus selfst deed? Dis Gloowen es, waut ons werkjlich Krauft jäwen deit. Daut es nich ekj, waut kaun jewaultich lieren, vestot mie nich soo staut, oba Gott sien Jeist, vondoag sowes, whoever dise Klauss hieet, dee schauft vondoag krakjt soo jewaultich aun dien Hoat, aus Jesus siene Räd aundeed. Daut wirkjt noch emma. Wiels hee selfst es hia vondoag bie ons. Daut es, waut de Bibel lieren deit. Un wan du daut kloa hast en dien Hoat, dan hast du Krauft jäajen de Sind. Un waut välmol passieren deit mank ons, es, daut wie aun dise Krauft twiewlen doonen. Wie haben 2. Timotäus 3 un feinet Enj. Un doa rät et krakjt von daut, dee doonen aulahaunt goode Dinja, ooda doonen weens soo aus wan see goot sent, oba dise Krauft velieren see met waut? Met nich werkjlich doaraun jleewen. Jo, ekj weet goot, ekj saul aundasch sennen, oba de Jnod woat je doch woll noch uträakjnen. Aundre Menschen doonen uk soo, saj ekj, daut hab wie hia lang soo dit jehaut. Un ekj woa je doch woll somehow noch mol ver dem Stoawen, hop ekj, woa ekj doavon loskomen. Weet jie waut, waut wie doonen es met dise aulmajchtje Krauft, waut doa es, waut wie derch Jesus Christus kjennen haben em Gloowen, wan wie dee nich en action moaken, dan passieren dee nich. Lukas 24:49: Blieft en Jerusalem, bat junt de Krauft von des Jeist jejäft woat. Waut von? Un weet jie waut, dee es utjegoten. Hee sajcht, dee es opp de gaunze Welt, opp aule Menschheit, es dis Jeist utjegoten. Oh, dan brucken de Menschen goanich bekjieren, dee sent aul bekjieet, wan see Jesus doonen. No. Dise Jeisteswirkjunk es mau dan, wan du diene Entscheidunk moakst, dee to brucken. Un doa sent soo väl Menschen, dee twiewlen äwa daut un moaken nich de Entscheidunk, well sikj nich mol de Krauft auntowanden, wiels veleicht woat et nich schaufen. Weet jie, ekj sie soo, un du best soo, un väle Menschen sent soo, daut wie wudden jleichen ieescht mol waut von de Krauft uttofinjen, auf daut schauft. Un wan et werkjlich deed, dan wudd ekj wellen jleewen. Es daut nich soo, staut? Un ekj haud daut oba jefungen aun mie, wan ekj opp dän Wajch go, dan kom ekj niemols no dise Krauft. Toom Biespel, du hast dan eene Siech jekjräajen, jo, äwa eene Schwierichkjeit. Du jeist jlikj mau eemol wuahan, no wäm, ooda deist selfst, jeist auleen hinja opp de Stap un jeist mau opp de Kjneeen no Gott un prachasch am: "Please, Gott, west du mie mol looshalpen von dise Jebungenheit? Ekj well doa loos." Un derch Gottes Jnod, dan woascht du mau eemol aun, daut rutscht die wajch un du woascht frie. Dan bie mie no Hus gonen un denkjst soo: "Ekj wunda, es dit waut hoolen? How about morjen, wan ekj woa miene Frint trafen? How about wan ekj woa nenkomen, miene Fru? Woat daut bliewen?" Un dan woa ekj mie eenich, ekj woa weens twee Wäakj luren, mott Gott priesen doafäa, weens dan weet ekj, auf et jeschauft haft ooda nich. Es junt daut framd? Daut es soo aus wie menschlich sent. Dise Krauft jäajen de Sind es en action, waut wie kjennen die entscheiden to doonen, en dän Gloowen opp Jesus Christus un verwoats gonen. Ekj haud mol een poa Lied, waut en Depression wieren. Un dee worden hia soo froo un freidich. See feelden bloos, äa Depression wia wajch. See kunnen nich mol jleewen, daut see soo dankboa un leicht feelden. Un dan spruak ekj an Moot too, wan jie ieescht no Hus reisen, dan doot daut ieeschte, wua jie de Jeläajenheit haben, enne Vesaumlunk un enne Famielje, dan froagt, daut jie kjennen Zeichnis jäwen, daut Gott junt werkjlich loosjeholpen haft von dise Depression. Un weet jie, waut passieed? Dee fuaren no Hus. Un een Moonat lota phoonden see un säden, see wieren deep en Depression. Dan fruach ekj: "Hab jie goa kjeen Zeichnis jejäft, daut Gott junt haft frie jemoakt?" "No," säden see, "wie wullen twee Wäakj luaren, seenen auf daut soo wia." Wan see schämden sikj, wan see fuaz wudden sajen, wie sent frie, un twee Wäakj wieda sikj wieren depressed, dan moaken wie ons selfst to Schaund. Daut es, waut see säden. Well, ekj gauf daut Rot, ekj jleew, jie haben Gott to Schaund jemoakt. Gott haft junt loosjeholpen un jie moaken Gott to Schaund met daut nich jleewen. Un daut es äwen en onse Sind soo daut. Daut wie werkjlich mol verwoats gonen em Gloowen opp de Woarheit, wäa wie sent. Un weet jie waut, doatoo mott wie kloa haben, daut wie selfst nuscht kjennen doonen. Wie motten kloa haben, daut ekj mott 10 Volts haben jäajen 1000 Volts. Oba ekj mott kloa haben, daut ekj aunjekjnekjt sie aun de Million Volts. Wan ekj daut kloa hab, daut dee Million Volts sent doa, dan es mie uk noch eendoont, wan de Kjarpa noch een bät fladat. Un wan doa uk noch aulahaunt domme Jefeelen komen, oba ekj sie faust aun dise Million Volts un dee woaren niemols biejäwen fa de teuflische 1000 Volts. Daut woat niemols endren. Weetst waut? Wie jleewen maunchmol, Gott es doano kraftvoll aus wie feelen. Doano aus ekj mie feel, es Gott goot. Doano aus ekj nu feel, haft hee mie jeholpen. Un siene Help jeit nich opp onse Jefeelen, siene Help jeit opp de Woarheit. Daut es wuaropp dee jeit. Un wan wie ons Gloowen opp de Woarheit haben, dan kjenn wie onse Jefeelen äwawinjen. Un weet jie waut, daut sent soone Jefeelen aus wan ekj ne Sucht hab aun waut? Aun Alkohol, aun Schmeekjen, aun Flieekjen, aun beleidicht woaren, aun gossipen, auftoräden, grunzen. Hab wie ons soo aunjewant, hool mie daut to goot. Weetst, ekj woa noch opphieren. Ekj schauf aul sea doamet, daut ekj nich emma grunzen well. Oba met de Tiet woa ekj opphieren. Weet jie, daut es een fleescheljet Dinkj. Ekj jleew, daut sent some kjarpalje Dinja, waut wie met de Sach ons Kjarpa lieren to doonen. Oba dise jeistelje Dinja, dee hab wie de Krauft. Wan du aunjekjnekjt best aun dise Million Volts, aus een Biespel aun Gott, aun de Woarheit, aun de Jerajchtichkjeit, dee es nich soo, daut du motst die aunfangen auftowanen von dise teuflische Lost ooda teuflische Volts. Daut es ne Krauft wiet äwa de teuflische Macht. Stefanus, dee haud ne Krauft. Jo, weet jie waut, wuarom ekj dise Varsch utjeläst, es, doa rät et von de Krauft von disen Jeist, daut rät von de Krauft von daut Licht, un daut rät von de Krauft von de Gloowen. Soo dise dree Dinja kjenn wie en Betracht nämen. Dien Gloowen, wan dee nich doa es, dan halpt aul daut Licht nich, dan halpt de Jeist nuscht. Dise Jeist es de backing, kjenn wie sajen. Daut es dien Krauft, daut es dien Jäajenstaunt, wuaun du die hoolen kaust un em Gloowen kaust du äwawinjen. Soo, wie brucken de Krauft von däm Gloowen, waut Stefanus haud, un wie brucken de Krauft von däm Jeist, waut hee uk haud. Un weet jie, waut fa een Jeist hee haud? Hee sach, hee kunn nom Himmel kjikjen. Siene connection wia direkt doa. Hee sach, woo am veharlicht wort, woo hee dachen deed, woo hee Krauft kjrieen deed. Doa, wua hee met Steena wort dootjekjielt. Doa es, wua hee dit seenen kunn. Hee wia direkt en connection met disem Jeist. Woo kunn hee daut seenen? Derch disen Gloowen. Doa haud hee dise Krauft, äwa to komen. Hab noch een Bilt, waut ekj junt well wiesen. Hee foot aun Gott siene Haunt aun un jinkj derch. Un waut passieed hia? Doa wia dit Fleeschelje besied. Un daut es uk waut wie haben. Wie brucken ons wajch to dreien von disen Twiewel un en Kloaheit verwoats to em Gloowen un doa woaren Dinja passieren. Soo, noch een Varsch. Matäus 7, Varsch 11, moakt dit uk een Biespel, soo aus ekj hia vondoag un doa met een Powerplant, met Licht. Un hia sajcht et, wan jie Vodasch june Kjinja kjennen goode Gowen jäwen. Soo, wie vesäkjen daut maunchmol, onse Kjinja sea waut Goodet to jäwen, no de School to schekjen, aulahaunt goode Dinja to lieren, un Jelt to jäwen, un met to halpen, un aul dise Dinja, daut wie jlikjen, wan onse Kjinja wausen, jo? Daut es ons sea väl wieet. Dan sajcht et hia, woo väl mea woat Gott junt dän Heiljen Jeist jäwen, wan jie am froagen. Soo bloos een Jedanke, wan du dan nu Trubbel hast met something, veleicht met diene Nobasch ooda veleicht met diene Jemeent, wua du best, hast noch wua waut, wua du nich met weetst. Un du woascht feelen no Gott froagen, hey, woascht du mie nich Krauft jäwen, daut ekj nich doaf soo schwoa haben en de Jemeent? Wuarom woascht du daut nich mol loosloten von de Jemeent un froagen Gott, aus hee die dän Jeist well jäwen? Jleefst, hee wudd nich? Du brukst wada diene 10 Wools toom entscheiden, ekj well dän Heiljen Jeist haben. Un wan ekj disen Heiljen Jeist hab, weet jie waut de Frucht es von däm Heiljen Jeist? Dan woascht du erfelt met Galata 5:22. Dan mea steit, woat von de Frucht räden daut. Oba dit es een korta Varsch. Ekj saj maunchmol, vetief die mol en dis Varsch, lia dän mol rein aula utwendich un droag dän en june Fupp met, daut jie dän aule Wäaj to brucken haben. Wiels daut es de Krauft doajäajen. Wua soo väl Menschen en Sind faulen, en Jebungenheit faulen, es doa, wua see aunfangen, fleeschlich to denkjen. Dan faulen see doa wada nenn. Soo, wan wie de Frucht von däm Jeist bekjikjen doonen un dee brucken doonen, kjennen wie mau derch däm Jeist, oba dan hab wie de Krauft doajäajen. Soo, noch een Biespel von eene Buddel Wota. Jo, Wota bruck wie aula. Reema 8, Varsch 14 un 16, doa rät et von disen Jeist. Un ekj well junt een kjlien bät erkjlären von soone Buddel Wota es daut, jo. Doa sajcht et, der Jeist Gottes es en daut Wota. Daut Jesaz es de Buddel, waut daut Wota helt. Nu een kjlien bät aun denkjen aun daut Jesaz. Jo, wie weeten daut Sind es Doot. Sind es oajch. Daut Jesaz Gottes sajcht, Sind es oajch. Doatoo haft hee väl Jesazen jemoakt, ons daut to wiesen, daut et oajch es. Un dit es waut wie moakjen derch daut Jesaz, wan wie een Kjint sajen, doo daut nich, dan deit et daut. Soo daut well jäajen daut Jesaz gonen, soo daut es oajch. Soo daut es wua wie bennen sent, jo, en daut Jesaz, wie wellen nich oajch doonen. Wie wellen rajcht doonen, oba wie moakjen, wie doonen oajch. Un dit es waut Jesus jedonen haft. Dise Buddel, kjenn wie sajen, dit Jesaz, daut haft hee erfelt. Daut sajcht hee en Matäus 5, Varsch 17. Sajcht nich, daut ekj sie jekomen, daut Jesaz fuattonämen. Hee es nich jekomen, de Buddel wajchtoschmieten. Hee es jekomen, de Buddel to erfellen. Un daut es krakjt soo bie mie un die. Hee es nich jekomen, daut hee ons Fleesch woat wajchnämen, daut hee de teuflische Jedanken woat aula fuatnämen. Hee es jekomen, ons fleeschlich to erfellen aum Hoat, daut wie dise Jeisteskrauft haben. Soo, un dan noch mea Varsch doabie, waut sajcht, daut wie sent de Tempel Gottes, no 1. Korinta. Wie sent de Tempel Gottes, weet jie daut goanich? Wiels sien Jeist wont en ons. Un daut Jesaz blift doa. Oajch es krakjt soo oajch aus ver de Jnod. Daut es emma noch oajch. Un doa bennen haft hee dise Jnod aunjedonen, wuaenn wie werkjlich kjennen seenen, daut wie vejäft sent. De Loft von buten rom es de Macht von de Sind. Soo, soo lang aus wie de Buddel ladich haben, wua Jesus sien Jeist nich bennen es, dan es doa Bennenloft un Butenloft. Un daut es wuarom du un ekj ut ons selfst niemols kjennen jäajen de Sind stonen. Wie brucken disen Jeist, waut daut Wota es, un daut es wua hee ons met erfellen deit, un wan dee Buddel voll Wota es, dan kaun doa nich Loft nenn. Hast mol aun jedocht, wan soone Buddel wudd voll sennen, un du wurscht doa unja, de teuflische Macht wudd die doa unja een puaksen, wudd doa Loft nenkomen? No. Doa kjemt Wota rut. Un dit es de Krauft, waut du un ekj haben fa Sind. Wiels de Jeist Gottes, dee haft soo väl, daut Licht haft soo väl mea Krauft, wan wie daut nu wudden diesta nanen. Daut Jesaz es diesta, un doa wudd een Loch derchjepuakst woaren, doa wudd nich Diestanis en de Buddel nenkomen, doa wudd Dachet ut de Buddel rutschienen. Es daut kloa? Un dit es de Jeisteskrauft, waut hee ons jäwen deit, daut wie een Stroom von läwendjet Wota sent, un daut rant äwa. 1. Korinta 1:18 sajcht, de Openheit fa daut Kjriez un Buße moakt ons frie von Sind. Soo daut wie ons mol opmoaken doonen, soo aus wie ieescht daut Bilt hauden, doa erkjanen wie, daut wie en Sind sent, un daut Erkjanen es daut Licht. Doamet kjenn wie seenen, un daut es, waut ons frie moaken deit. Soo, wie haben noch een Bilt. Dit es, wua wie väl sent dan aul. Soo, wie foten aum Gloowen aun, un dit es daut, waut ekj ieescht aul säd, deed, oba wie weeten noch nich, nä, waut daut woat schaufen. Daut haft wie nu noch nich. Un daut es mie bekaunt, wan wie hia met Menschen schaufen, daut dee sajen: "Jo, ekj jleew, jo, ekj jleew, oba woat dit schaufen, wan ekj tus sie?" Doa es dis Twiewel doabennen. Wan ekj no Hus kjikj, ooda trigj kjikj, dan kjikj ekj no daut, waut nich jeschauft haft. Un daut es wada dit hia. Ekj drei mie doahan un kjikj doahan. Un wan ekj mie doahan drei un kjikj doahan, doa es wua dis Twiewel oppkomen deit, un doa es gaunz krakjt, wua wie wada trigjfaulen doonen. Soo, jo, wie wieren een Varsch, daut sajcht en Kolossa 2, Varsch 8: "Ekj läw een Läwen em Gloowen, wuaderch ekj jerajcht woa ver Gott." Soo, dan kjenn wie nich bloos trigjkjikjen. Dan kjenn wie nich onse oole Dinja emma wada doonen. Ekj jleich Reema 8, Varsch 1. Un dit es krakjt doa, wua Paulus em 7. Kapitel schriewen deit von: "Ekj doo daut, waut ekj nich well." Dan sajcht hee: "Aulsoo weet ekj, daut met mien Fleesch deen ekj dän Teufel, un met mien ennalja Mensch deen ekj Gott." Un dan sajcht et, woo weet hee daut? Wiels Jesus Christus es jestorwen. Un dan sajcht et em 8. Kapitel, de ieeschte Varsch: "Aulsoo es en Jesus Christus kjeene Vedaumnis nich mea, dee waut nich nom Fleesch läwen, waut nom Jeist läwen." Soo dise Jeläajenheit, Krauft jäajen Sind to haben, es, daut wie em Jeist läwen doonen. Daut wie Kloaheit haben äwa dise Sachen, daut em Jeist kaun ekj frie sennen. Ieeschtens, de Vejäwunk es doa. Wan ekj en Sind jefollen sie, dan es de Vejäwunk doa, daut ekj kaun oppstonen. Un waut wie välmol doonen, es nich Gott siene Truheit aunerkjanen. Wan et sajcht en 1. Johanes 1, Varsch 9, sajcht et: "Gott es tru un jerajcht un vejeft ons onse Sind, dan wauscht hee ons rein von Sind." Soo, brukt dan noch rein to wauschen, wan wie aul vejäft sent? Jo. Wie brucken dan noch rein jewoschen to woaren. Un dan oba waut wie doonen, hee deit dan rein wauschen un dumpt daut, wie kjennen sajen, Mäa nenn, wua et deep es. Hee lajcht daut wajch. Un hee sajcht em aundren Varsch, doa sajcht hee, soo wiet aus de Oost es vom Wasten, soo wiet es hee met de Sind wajch von ons. Soo, dee hol wie nich wada trigj. Oba wie, waut doo wie? Wan wie twee Wäakj nich jesindicht haben, dan doo wie Sind, dan kjikj wie trigj, ha, nu sie ekj wada trigj jefollen. Un weetst wäa daut deit? De Teufel. Wuarom doo wie dan nich bloos oppstonen wada un läwen? Sennen dankboa, daut ekj twee Wäakj ha kunt frie bliewen von mien Laust, von Schmeekjen ooda Alkohol ooda Laust ooda Beleidigung ooda Bettanis, waut emma et es. Ekj sie soo dankboa, Gott haft mie loosjeholpen un nu sie ekj doa wada nenjefollen. Hia es Jesus, halp mie. Un daut sajcht soo doa en 1. Johanes, hee sajcht, doatoo es Jesus jekomen. 1. Johanes Kapitel 2, de ieeschte twee Varsch sajcht: "Kjinja, ekj schriew junt dit, daut jie nich sindjen." Waut? Daut wie Vejäwunk haben. Un dan sajcht hee, oba wan du sindichst, dan denkj doaraun, Jesus es hia, dee steit aun bie Gott fa die. Wuarom dan wada oppwakjen, nämen aul dee oole garbage wada en ons Hoat nenn un jleewen, nu motten wie wada fresch bekjieren? Un daut es waut de Hebräa 6 soo kloa sajcht. Hieet emol met opp. Got emol verwoats. Wan du en Sind jefollen best, dan weetst du, Jesus steit aun fa die. Un go no am, daut es Vejäwunk. Du best nich mea unja daut Jesaz von Sind. Du best unja daut Jesaz von Jnod, wua de Vejäwunk es. Un dit es waut ons frie moakt von Sind. Läwen verwoats. Soo, waut bruck wie dan to doonen? Em Hoat to kjikjen. Hia es noch een Bilt. Gott kjikjt en ons Hoat nenn. Wie kjikjen aun dit Dinj aun. Dit woa, om Krauft kjrieen jäajen Sind, bruck wie en ons Hoat nenn to kjikjen. Waut wia mien Ziel en mien Läwen? Waut wia miene Entscheidunk en mien Hoat? Opp waut haud ekj Kloaheit jemoakt? Daut wia, daut ekj well Gott deenen. Un weetst du waut? Hee accept daut. Hee nemt ons aun aus sien Kjint. Un dan sent wie Kjinja Gottes. Un dan enne Städ daut ekj nu saj, nu haud ekj aul veleicht wada waut eemol jegrunzt, ooda ekj haud soogoa eemol jeschmäakjt. Ah jo, nu sie ekj wada trigjjefollen. Wie brucken nich no de Zigarett to kjikjen, wie brucken dan en ons Hoat nenn to kjikjen, wua sie ekj? Un doa bennen es, wua ekj met Gott wada kaun Jemeenschoft haben. Doa bennen es, wua mie frie jemoakt woat. Doa es Vejäwunk von daut. Un weetst du, wan wie doa bennen läwen, dit es een Jeheemnis. De Teufel woat sajen: "Hey, waut lieet Pana nu? Kaust sindjen soo väl aus du west, doa es emma Jnod fa. Schot nuscht, wan ekj twee Wäakj wieda wada schmäakj, wan ekj twee Wäakj wieda wada sup. Schot rajcht nuscht." Weetst du, waut Paulus sajcht? Niemols. Woo wurscht du wada trigj en daut jebungne Läwen nenn wellen, wan du werkjlich unja de Jnod best, wua du Vejäwunk hast? Un dit es daut Jeheemnis aun Christus. Daut wan wie en disen Gloow am daut schenkjen, wie jleewen am, 100 Prozent, dit woat passieren, doa es, wua Sind opphieren deit. Daut sajcht, wan Gott sien Somen en ons wont, dan hia wie opp met sindjen. Un dit es de Jnoden Evangelium, waut rutspreeden deit. Wie kjennen opphieren met sindjen. En eene Vollkomenheit. Un weetst du waut? Ekj wensch junt rein aula Moot. Wie woaren nich oppjäwen, wan wie mau eemol strauchlen. Doa es Krauft jäajen Sind. Wan wie daut erreichen, de vollkomne Krauft, wan wie dee em Hoat haben. Wie haben Reema 8, Varsch 11, noch een feina Varsch, doa sajcht daut, wan de Jeist en ons wont, waut Jesus oppstonen muak, dan woat dee Jeist, waut Jesus oppstonen muak, mie un die läwendich moaken. Un waut wia daut fa Jeist, waut am muak oppstonen? Met Moot verwoats läwen. Daut es waut Jesus deed. Hee storf, see begroowden am em Grauf. Un doa stunt hee opp met eene besondre Macht un hee haud aules äwawunden. Un weetst, daut es waut hee well haben, waut wie sellen doonen. Wie woaren nich ligjen bliewen. Wie woaren noch bäden toom Schluss. Himmlischa Voda, ekj dank un pries die fa diene Aulmacht. Un ekj dank die, daut wie derch dän Gloowen aun diene jewaultje Krauft jäajen Sind stonen kjennen. Herr, schenkj ons daut to seenen, woo diene Frucht, Galata 5:22, de Leew, de Freid, de Fräd un daut Metlieden met aundre Menschen un daut reine Läwen, daut es de Frucht von dien Jeist, Herr Jesus. Un ekj dank die, daut wie dee kjennen aunwanden jäajen dän Teufel, wua hee niemols ons äwawinjen kaun. Un Herr Jesus, ekj bäd fa jieda eena, waut vondoag horchen deit, ooda lota horchen deit. Herr, daut du am woascht dise Freid jäwen, daut aun die es Krauft. Wie derwen nich unjaligjen, wie kjennen oppstonen. Un wie seenen, de Welt es soo majchtich, oba du best väl majchtja. Herr, wie seenen, woo wie maunchmol strauchlen met onse kjliene Krauft un sent beduat om aul dise weltliche Dinja, waut hia sent. Oba Herr Jesus, ekj sie die soo dankboa, en diene Krauft kjenn wie wiet äwawinjen, wiels du best soo leewent to ons. Du hast ons soo väl vejäft un vejefst emma mea. Oba Herr, schenkj ons, daut wie verwoats gonen, dien Nomen veharlichen, wua de Teufel nich schaufen kaun. Ekj bäd dit en dien huachheiljen Nomen, Jesus Christus. Amen.